សិនគាត់អឺមានបញ្ហាផ្នែកទីផ្សារគាត់លក់អត់ដាច់ឬក៏លក់អង្គតម្លៃមួយធូរថ្លៃអឺជាមួយឲ្យគាត់ធូរថ្លៃពេកគាត់អត់ចង់លក់ទេគាត់អាចហាលស្ងួតទុកទៅហើយអឺគាត់អាចទុកលក់នៅរដូវណាដែលចាំទីឡើងថ្លៃឬក៏គាត់អាចយកមកឲ្យខាងខ្ញុំខ្ញុំអាចជួយបកគាត់អូបាទសួរបងគិតថានេះមានកិត្តិយសមែនទែនដែលបានមកដល់ទីតាំងនៃការសហគ្រាសនៃការផលិតកសិយន្តីអញ្ចឹងជាដំបូងចង់ឲ្យបងជួយបង្ហាញឈ្មោះហើយនឹងទីតាំងហើយឈ្មោះសហគ្រាសរបស់បងបាទខ្ញុំឈ្មោះផលភិរមអាជីវកម្មសិប្បកម្មកែច្នៃកសិយន្តីបាទសិប្បកម្មរបស់ខ្ញុំឈ្មោះភូមិយន្តីតែមានទីតាំងស្ថិតនៅភូមិព្រៃឃុំបណ្ដាសាយសុខភាពសៃខេត្តសៀមរាបបាទបាទហើយបើយើងធ្វើតម្លាយពីខេត្តសៀមរាបមកគឺយើងជិះតាមផ្លូវជាតិលេខ67បាទជាមកត្រង់មកតាមផ្លូវបើសិនជាផ្លូវជាលេខ6ណាបាទនេះបបាយតាមការរំដួលឡើងមកទៅបដាបដាហើយពោះបដាបាយកំពុង5គីឡូគឺយើងឃើញសិប្បកម្មមួយនៅអាសាមដៃនេះគឺឈ្មោះភូមិចន្ទទីបាទហើយសិប្បកម្មយើងខ្ញុំគឺបង្កើតឡើងនៅឆ្នាំ2022មានតាមដល់ឆ្នាំនេះគឺឆ្នាំទី3ហើយយើងបានដំណើរការអាជីវកម្មរបស់យើងក្លែងចង្វាក់ផលិតកម្មនេះឃើញថាមិនសមដែរចំពោះសមាជិកភាពកម្មករនៅក្នុងនេះយើងត្រូវការប្រើប្រមាណអ្នកដែរបងនៅក្នុងបើតាមដំណើរការការងាររបស់យើងធម្មតាគឺយើងប្រើបុគ្គលិក6នាក់6នាក់6នាក់មានស្រី5នាក់ឯប្រុសម្នាក់អញ្ចឹងណាដែលគាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកនៅភូមិផងញ៉ៃគាត់ថាដល់ក្នុងភូមិផ្នែកសដាយញ៉ៃបាទតោងតនឹងផលិតចង្វាក់ផលិតកម្មស្វាយចន្ទីបើតើមុនដែលយើងបានចម្រាញ់ចេញជាផលិតផលដែលយើងអាចដាក់លក់នៅលើទីផ្សារបានតើយើងត្រូវឆ្លងដំណាក់កាលណាខ្លះបងពីដំបូងដែលយើងប្រមូលតាមពិតទៅវាដូចជាយើងស្មុគស្មាញបន្តិចទៀតតើតងការផលិតត្រូវជាការឆ្នៃរបស់ស្វាយចន្ទីគឺដំបូងឡើយគឺយើងទៅចោះទៅជួបកសិករបាទយើងទៅទិញក្របចន្ទីពីកសិករអញ្ចឹងណាបាទហើយចង់ថាប្រសិនបើយើងអត់យល់ច្បាស់ពីក្របចន្ទីទេអត់ស្គាល់ច្បាស់ទេគឺការទិញរបស់យើងគឺអត់បានក្របចន្ទីល្អយកមកបកទេអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែជួបគាត់ហើយឆែកមើលក្របគាត់តើតើគាត់មានក្របអីបើចន្ទីមានពីរប្រភេទមានទីមួយគឺចន្ទីខ្មែរឬចន្ទីដូនតាហើយចន្ទីមួយទៀតគឺចន្ទីដែលយើងប្រកាត់ថ្មីពូជថ្មីគេហៅ M23 ចឹង M23 គឺមានក្របធំបាទមានក្របធំជាងដែល1គីឡូមាន90បងមួយក្របបង110ក្របឬ115ក្របបើតើទៅក្របតូចនោះគឺថាវាចំនួនច្រើនជាងហ្នឹងទីមួយទី2គឺយើងចោះទៅជួបគាត់ហើយយើងឆាកមើលថាតើសាច់ហ្នឹងប្រមាណឧទាហរណ៍1គីឡូបើយើងបើសាច់ក៏ល្អ M70 ចន្ទី M23 យើងឆាកទៅអាចបាន250 260 270មានថាក្នុង1គីឡូយើងបាន250ក្រាម260ក្រាមទៅអញ្ចឹងយើងទិញវាគាត់មកហើយយើងយកមកគឺយើងហាលនៅកន្លែងរបស់យើងលៀនខាងក្រោយរបស់យើងហាលហាលស្ងួតបាទចំណាយពេលប្រហែលកន្ទុង5ទៅ6ថ្ងៃបើសិនស្ទាំពីក្តៅល្អយើងហាលឲ្យស្ងួតទៅហើយយើងយកមកទុកតែបើបានយើងយកទៅចំហុយចំហុយហើយបានយើងយកមកបកបកយើងត្រូវការចំហុយទៀតនោះបាទត្រូវការចំហុយទៀតបាទដើម្បីឲ្យងាយស្រួលបកអញ្ចឹងណាចាំបាននិយាយមកបកមកកាច់ចឹងទៅបកហើយបាននិយាយទៅលីងឬក៏យើងសមុតហើយយើងប្រកាសទៅខ្ចប់ដើម្បីសមុតទៅក្រោយតិចបងតេកតងទៅនឹងការប្រមូលចន្ទីនេះតើយើងនាំចូលចន្ទីនៅក្នុងស្រុកយើងឬក៏យើងមានការនាំចូលពីខាងក្រៅប្រទេសចន្ទីនេះគឺចន្ទីនៅចន្ទីខ្មែររបស់យើងតែម្ដងកុំថាឲ្យនាំចូលពីស្រុកទេសូម្បីតែនាំចូលពីខេត្តផ្សេងក៏យើងអត់ទាន់បាននាំចូលដែរគឺថាយើងប្រមូលទិញចន្ទីពីស្រុកបតីស្រីជួនកាលទៅក៏យើងទៅទិញដល់កោធំពាក់ស្នែងបាទហើយទៅដល់វ៉ារិននៅខាងស្វាយណយជួនកាលក៏យើងទៅទិញនៅក្នុងបលែនទឹកដីស្វាយលើអញ្ចឹងថាយើងទិញនៅប្រព័ន្ធហ្នឹងអត់ទៅណាឆ្ងាយទេបាទអញ្ចឹងមានន័យថាក្របចន្ទីនេះគឺយើងប្រមូលទិញតែនៅក្នុងស្រុករបស់យើងទេយើងអត់បាននាំចូលទេហ្នឹងហើយពិតជាល្អមែនទេមួយទៀតបងតេកតងទៅនឹងការធ្វើក្របស្វាយចន្ទីនេះថាតើក្នុងមួយថ្ងៃបងធ្វើបានចំនួនប្រមាណដែរកម្លាំងផលិតរបស់យើងបើយើងបកឲ្យពេញថ្ងៃមួយថ្ងៃ8ម៉ោងយើងអាចធ្វើបានរហូតដល់7ទៅ8តោនក្នុងមួយថ្ងៃ7ទៅ8តោនបាទសម្រាប់ក្របឆៅបាទចាស់ស្ដែងមានថាយើងបានក្របសុទ្ធណាសាច់ចន្ទីវាបានរហូតដល់2តោនក្នុងមួយថ្ងៃបាទអានឹងយើងបកក្នុងមួយថ្ងៃអញ្ចឹងក្រៅពីយើងធ្វើខ្លួនយើងថាតើចំពោះក្នុងសហគ្រាសបងនោះមានការទទួលបកពីខាងបងប្អូនដែលគាត់ឲ្យមកបកខាងក្រៅទេឬក៏មិនចាំបានថាយើងជួលយើងបំរើសេវាកម្មដល់ពួកគាត់ទេបើមិនជឹងពួកគាត់ចង់មកបកបាទជាក់ស្ដែងគឺយើងទទួលបើមិនបើបងប្អូនជាប្រវត្តកសិករដែលគាត់មានចម្ការចន្ទី
hay quạt lụa đắt rồi quạt mình trong lụa để sao tại máy về thu lại phí quạt ai hà túc hay chạy tàu mặc nhom nhom bò cho mình tàu bò bà mà tàu thì tàu bảy tàu thì bà mang tàu thì bò chung quạt này kịch tài mồi lọ mà quạt chẳng cái nào anh ấy cứ say mình tên đại bom pháo đại quạt ọt miền thảm mà xin để làm cả bò được quạt thu vài tí nick quạt này tiệt tung một bong bà bong mình tiệt tiệt tung từ nâng plot tập để dùng sản phẩm bán hết thật ta tiệp xa này có phải chẳng tin ấy dùng để chia lụa tập hàng này là được comment cái nó ngay dùng lụa tập hàng sọc thể nó xem riêng tới bát tập bong nhập cha tập ping hay cha tập khai tiền chính hay khai để sầm khăn nó cứ xem riêng luôn anh tốt rồi cầm ping như đang ở bát tập bong cứ chỉ tiệp xa thầm mà sập cả mọi thứ em thấy riêng còn miền ở đại quận này cả và thấy còn cả món khác khác đại miền mai này làm bánh căng mai này cả là đại còn cả món khác đại hay riêng còn cả phong cho trai này thì mùi chung mùi nữ làm bánh nó ở sài làm bánh thôi cả non trên chẳng tí và riêng này ba bong xong bọn coi tích ở tiệm tôn từ nâng chẳng tí thật ta không mặc rồi rồi khai riêng từ tôi bỏ ban rồi ngay miền này riêng bỏ mồ phò chẳng tí nước ban rồi thay rồi còn mạch này chẳng tí chả sáng cứ miền ta tam một đợt được con, tam một đợt, chơi một nắm, nhưng cho thay miền ta mà đợi thì mà đo thì đợi lại á, nhưng chập bị khai pi từ đó khai thì tôi tới bờ sông thì miền pleียง, khai pi là khai pờ, tại đó miền pleียง tới được chăn mắng khai pi là khai buồn được khai prám ấy ỏi, ỏi chẳng tiề chẳng hết á, bà, chẳng là này tha dùng ai tham miền trong bị khai pi đó khai pờ, bà, chập bị khai nâng xén, anh ấy dùng ăn miền tề, chập miền tề, bà. Khai đập pi khai muối nó chẳng ti cho làm cá và cá cứ đập cái khai pi cho toàn bộ một phò là khai bấy khai bún bình bộ là để về khai trong khai bún đang khai phấm lẽ được vậy nhỉ đây là đây là mà dân khai nước miên ở phiền thế là nước ăn chân cá mà toàn tiền là khai bơ khai bấy nó toàn miên và cứ bảo tiệt tung chân tin thì ta đập pi để dùng sản phẩm ăn chỉ phải tập ta tiệp xa về chẳng yên thế được co mạnh đại đâu tiệp xa với được chia mình xây dựng một mái này vừa lỡ cho các máy còn chập làm còn trẻ nhầm nhập tí tại vì muốn gọi học sơ học sơ score rồi còn score thì còn lại nhầm tại vì còn nhầm tới còn mình khi nào bị chứng anh hay miền vitamin đấy xem chui đào sọc phía quả đài mình là còn là nhầm bị lại đây ấy nhầm ấy nôm ấy thầm bà ấy chẳng tí cứ chui đào sẩn lạ chui đào khnê chui đào mẹ đồ như thế này sao mình tục quân gà sri anh cứ chia cùng bây giờ mặc cột sạch nằm lại hay chia sách cứ nơi khác xem nhập nhớ cứ để sạch đầy những để sạch chặt đam chặt tì đó cứ chặt tì nó chọn hà rút chiếc chiếc ngành tiếp tục làm cái gì cũng buồn đấy bà ok ok nên ngay bong à còn mình tên đã bàn à bong bắt đầu chỉ cái chuẩn bị à chỉ trong coi bong à tao bong miền à chỉ mà tệ gì bao rồi có mà tệ nam mui đầm bây giờ chui sập sai rồi có đặt từ đọc chơi cho nó có con tinh rồi bỏ bò đầy phật hoàng sọ bò dương chẳng hết nè bà chỉ trong cáo giờ xôm à còn đó là cầm cang như đại bàn màu xong biết hay có miền biển bên ngoài luôn làm nhà từ bom pháo luôn, hôm nay với bà chụp xây cái cạn có, sân thì trong cạn này mới đi gì gì đá mất á, sân chỉ có miền phải hàng này tìm xa, còn lụa đá chỉ được còn lụa từ lại mười thu thái, trong mười ai còn thu thái bế, còn trong lụa thế còn ai hai là ngốt tục tới hay còn ai tụng lụa nơi còn đâu nào để chăm tì làng thay, rứ có còn ai vô mà ao hàng xong thì mà chui bỏ còn, bà ai tiếp bây giờ làm nhà tới đó là bom pháo này chỉ đẹp para trong cái bà cứ xong một con chui còn trộn được con sọc trời tha có thể tập xa còn thể tập xa thầm nơ được tập xa nhưng còn má tới tinh chẳng tì chắc là con xong một con chui chưa được dục chẳng tì mà con đã xem tiếp xong một chui dục còn trộn được con mình xem liền nhớ cái đó với cana có tinh chẳng tì mà còn lồ chẳng tì bao Việt Nam ngồi tò chắc mẹ con chui nhà lôi từ Việt Nam chui đo cả nghề và cả nghề tạo Việt Nam em xin con tên nhật tì mà lâu đó thì sắp cam phun nhật tì bánh nha con đo cả nghề tạo bọc đất bò dương bị cò cưng ở thằng bọc cả nghề sản phẩm bài một chất dương có sắp cam những cái bằng phun chuẩn đoạt đây chuẩn đoạt khái cứ vì ngày thì mua ngày thì phải giờ bên cái gì thấy bằng phun này chắc ta chuẩn đoạt chưa đoạt tiền chắc dương à nên ngày bóng miền tạm chào bạn đang sắp cam chui tôm đồ vật vào cái máy ngày chỉ trong coi tích bằng thật ta nó không logo đầy dân đã lộ sai chân tí bóng nước ngoài đấy ai thực hiện tới đồng bây ơi bóng phụ ồn bỏ dân là khoảng sổ nó có đăng thang ồn nó chưa chia phụ tập hồn được bọc mày bỏ dân dân nó bóng logo bỏ dân cứ sắp cám cái này có sai chân tí sọc bằng tí sấy hay miên là sai chân tí bốn cọp và sạch cọp cho lắng lưới sạch cho mặt nóng nên cứ chỉ sắp cám mối đầy
បកកើឡើងដោយខ្ញុំផ្ទាល់អ្នកសៀមរាបបាទហើយមានទីតាំងនៅភូមិព្រៃភូមិព្រៃក្នុងគណៈសម្ដាយស្រុកបាទីស្រីខេត្តសៀមរាបបាទចម្ងាយតែ25គីឡូម៉ែត្រពីទីរួមខេត្តសៀមរាបបាទអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនបង